Odokké actress party é tedla dung, bai nolu sékom support yen lupodo. Ai party ami. Appíng é? Ha? Actor. Acha, Dimpul bai sékom support yen? Actor. Actor. Da TMPK ko sin support bido ha. Bai bí, no sin? Actor. Bai bí? Appíng é. Moja. So, kumríksudung takam Mising régam ngo Koroibari ao bí, sé part 2 pé video sé iyé, pura supak Mising artist team délang, Silapathar District Committee team dé football lagé, kapola ngolu narangopé video sém deri mapé stop polai Koroibari ao ké YouTube kala dumílo, subscribe. Video deri mapé stop la. Okay, ngolukké singer opé sin, dala. Acha, football lagé na nopé? Acha, ayopé lagla. Oh. Oh, so okol édíl duna? Artist ala aru TMPK match. So, ayopé lagla. Okay, diyan da. Bolop kíkporai kandak tani je. Kíkporai. Odokké sé, Ain Bori kai bí sin gíla dong. Kapé kai? Pura Lebang cinema dé yampo kolokké starting iku boi. Pura shooting nol kai geku, odokké kai bulum sin ajjoko réngam aya bila. Mutpé iyé mala. Sila aro rupé repi pé iyensa. Lupoto. Mane no ajjo gus bimílo no malik iyé né. Acha, lag mutpak líkpoto, lag mutpak. Bariya. Practice solila dung. Sir bulu lengmané? Lagiya. আজি এক্সাৰচাইজ কৰি আছোঁ অলপমান। খুব আকৰ্ষণীয় খেল হ'ব আজি। Acha, moja. Odokké Sarbeswar kai bí? Leng, kali gana? Acha, oko oko team lagé né ajjoko lubipoté? Ngoluk artist arang lagé. Takam Mising কৰি আছে। তাৰ লগতে খেলিব। So, aru kapola, odokké Thomas kai bí sin dung kapé? Hello. Lagé. Aiyé, aru kapola. Aru sé, kai, kapé? Moja. Boriya. Odokké ngolukké Raj kai bí kato. Wow, lagé ru bore. 3 nombor jersey mane bíkkép kaboné pama bidu. Wah, moja. Bolom dugom nadung. Moja. Akai. Tanié moja mílo adai bo kintu. Adi bhai. 25 কেজি মানহে ngolukké আলু কিলো দৈ। Oh, okay, kai bí. Boriya. একদম TMPK-ৰ লগত খেলিম আজি। Kenapa lagla? Jibam na sabla ho pina. Boriya. Supak artist party lok bol lagnam kapolai, TMPK la. Mising artist. Okko jikiyen ulama da, okko moja ready ebo. Ke baba kai bí, Jon kai. Ayopé laglang de. Odokké, Jek bai. Ayopé. Sa Takar kai bí. Lagi rung ei. Acha. No, oko team dokkap kayan lupoto? Referee. Referee. Oh, referee. Odokké Borang sir bulu tedla kala dung, hei. Moja, ya bí sin kala dung. Bai bí sin, Priyanka bai. Ado. Odokké sir bí sin dung. Acha, apa sir? Moksup cinema dok shooting dok sukar. Ilo, okko jiki émna marang, no luga poto. So, ayo aru tappo. Ayo kelip lagi dai. So, aru apa? Aka, nokop lagi. TMPK lagi né artist team dokkop lagi? Kapo to, aiyé, moja, moja, aiyé. Aru moja. Oke, sé ngoluk ancholik lo, ngokké tata pasini da. Jiki bomna sabdan. Jiki ei. Aro baba aipé bolam lagjo da de, ngolu kasa suna ma bona da. Ayopé lagpoto, aru ngolukké sir bulu lagiyé, Silapathar District Committee, ayopé laglang sir, odokké jiki émna masudang sir, lupoda. Direct jiki ei, bariya, Silapathar team, odokké sé artist team dé. Okko jiki song dama da, odokké ngolukké sir bí goal ki duye. Bu dumílo baru. Pangmai ba. Bariya. Bojarung ko gudung jaga sana. Kala kena lamang. Renda duksayam sampai tarang mala. Da apa ko lagla? Are moja. Odokké cycle rider bísin lagiyé. Ayop lagla. Moja. Odokké Ronju da bísin lagiyé, ayop laglang. Accha, agot lakkítagan. Bol. Accha, noluk kekon tani émyém ngolu bolam aipé lagjo:rang nampé madak, silo kangkíyé baru. Moja, odokké Kogen kai bí. Airo, ayop laglang kai. Pura TMPK party dé. Wow, boriya. Gí:rakbo supak. Moja, moja. Ayop laglang dei. Boriya. Aro hero party dé, aro TMPK party dé. Moja. Wow, boriya. Sir ké bagan dé. Lek lasa líkpo:to. Boriya, time out. নহয়, নহয়, অল্টাৰ কৰিব লাগিব, চাই ল'ম আমি। যদি বেয়া খেলে অল্টাৰ কৰিম। লাভ নাই নহয়। Odokké Nisa bhai bísin gídung, video moladung, kapé bhai dung? Actually, Nisa bhai bí Muksup cinema dok légasin gan motai. Ngolung acting iladung, boriya, Raj da bí iboladung. So aiyé. Accha, séko jiki émna madang khel sok? Artist. Ka:polai, boriya. Chalo. Sir bí TMPK kapé ka:yéné, artist kapé ka:yéné? Silo lupo:to. No anyiro gídang mala. Anyiro moi koyé. Anyiro ma akong ko to pai, akong ko to pai silo no. Lupo:to, asin doying lukurpo:to silo. Appíng dé TMPK. Friendly, friendly. Problem kama? Kamai. Anyiro jikile একো নহয়। So, aiyé, accha, kai bí okorém sapoyé? দুইটাতে আমাৰ আছে। দুইটা। ফ্ৰেণ্ডলি মেচ হৈছে, সবে ভাল খেলিব লাগে, আপুনি দৰ্শকে ভাল পাব লাগে। So, aiyé, ka:pola aro, moja, style yébo khel. Khel kan Supak lopé Mising artist eggolko dol takbo, TMPK eggolko gítak, odokké supak ako half time ikang, khel sé ako khelíko, player change la ka:pola. Ngolukké dada bí second time so lagiyé, goal dém bilat tatnaku dei dada. এতিয়া গ'ল খাই আছো তো। Moja. Boriya. Mising artist jikile émtopen. Mane mé:poki jikila na. Artist party jikito émna mé:pola dung. Actress kídí sésin. Ké dada bí goal ém bito eggolko. Odokké dada silo Mising artist jikila kapé mé:sudun lupo:to, ajjoko réngam lupo:to. Appíngé airup khelidung. Mane appíngé busy dudak, shooting lo dudak, TMPK আঞ্চলিকেও মানে ভাল খেলিছে। আৰু আৰ্টিষ্ট এছ'চিয়েশ্যনেও ভাল খেলিছে। প্ৰতি মাহে édémpin khelko patil dumílo স্বাস্থ্য ভাল হ'ব, চব এক্টিভ হৈ থাকিব। Aru aipé ngolu jikila mé:posin dung, aru ngosin luckily goal ak bito. Lagila mane. Aipé mé:pol dung. Boriya mane style lok lakkodo de. Aiyé, kai golo posin. Pura aru ka:pola ngolu. Ngolukké president sir bí luga bipo:to, silo khel dém jikila kapé mé:sudun mane nok palor pora? মই খেল dém-tu কোনে জিকিলে, কোনে নিজিকিলে মোক kindangai to mo. Sékoi to jiki jikisung, sékoi jikimang, তথাপি খেল dé ka:podakgai. যিয়ে নহওক, মিচিং সমাজ, তাৰমানে মিচিং artist association, artist ém sin follow up né gasum ko dung. Takam Mising Porin Kébang sém tu Mising সমাজ sé follow ra. তাৰ কাৰণে এই দুটা টিমে খেলিছে, দুটা টিম dé খেলি তাতে যিখিনি নিয়মানুৱৰ্তিতা বজাই ৰাখি পিনি খেলিছে, নীতি নিয়ম kokki, তাৰমানে আদৰ্শ এটা দেখাইছে, তাৰমানে ৰেফাৰীৰে যিটো সিদ্ধান্ত মতে, এই সিদ্ধান্ত মতে যিকেইটা প্ৰতিগৰাকী প্লেয়াৰে তাৰমানে এই নিয়মানুৱৰ্তিতাটো বজাই ৰখাৰ কাৰণে ngolu kolo asin asé masé dung, যিহেতু sém ka:isupénam ngolu, স্বাস্থ্যটো ভালে থাকিলে মগজুটো ভাল থাকিব, মগজুটো ভাল থাকিলে তাৰমানে ainé doying ko réngam sok légang mélenaiye ainé ager ko sa. So, aiyépé, sir bulu doyingém lubai tobo. Odokké aru ka:polai, aru sir nai dung, sim yumado, édíko singer gén léngkanyé.